Azul fell-awen, a wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi di yal tamnaḍt n ddunit. Aql-aɣ nuɣal-d ar tedwilt-nwen Tilufa n ddunit, i wen-d-tettqeddim weltma-twen Tilelli, akked gma-twen Racid. Azul a Racid. Sslam n Sidi Ṛebbi fell-am a weltma ɛzizen, i sslam n Yillu yeddren daɣenni ɣef wid i ɣ-d-iṭṭafaren di lweqt-agi. Amin. Amin a weltma. Aql-aɣ akken i s-nweɛɛed i yimsefliden, i wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi. Nuɣal-d ar temsalt nniḍen. Nusa-d ar temsalt nniḍen daɣenni, nennum-iken, tennumem-aɣ ula d kenwi. Ayen ad necrek daɣen seg wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen ad nwali mbeɛd taceqquft-agi ad d-iteddun. Amin. D akken ihi, deg ugerruj n wawal n Ṛebbi ara d-nesqerdec taceqquft-agi ara d-twalim tura. Ar tufat. Ah. Wigi d atmaten. Ah. Ssufeɣ-iyi-d lkarṭa ad ruḥeɣ ɣer ccṛeɛ. Ad iyi-yekkes taferka i yefka baba. Ah, muqel tura lbaṭel aberkan. Ah, atmaten. Ur d-ggran watmaten, ur d-ggran yergazen. Ah. Axir a Nna Lǧuher. Axir a yelli, axir. Acu akka i kem-iceɣben? Acu i yi-iceɣben, annaɣ a yelli, annaɣ a yelli, atmaten i d axeddmen tura. D acu am-yexdem akka daɣen? Anaɣ yessufeɣ-iyi-d lkarṭa. Aha. Eh. Acuɣer? Yebɣa ad iyi-yekkes ciṭ-nni tebḥirt i yefka baba. Daɣen. Eh. Twala. Ur t-ḥwaǧeɣ d gma, ur t-ḥwaǧeɣ ad t-ẓreɣ, ur ḥwaǧeɣ ad d-inneḍ ɣur-i. Ah, ya Nna Lǧuher, ur qqar ara akka. Eh, gma n tɛebbuḍt. Ad iyi-yessiweḍ ar ccṛeɛ, ar ccib-iw ad kecmeɣ ccṛeɛ. Uma ad rnuɣ awal. Ah. Ihi tura, ciṭaḥ iḥerqan-nni akk yewwi, ur ten-imuqi ara. Ciṭ tebḥirt-agi ad iyi-d-iǧǧa, yebɣa ad tt-yawi. Mačči d lbaṭel? Ah, d ṣṣeḥ, d lbaṭel. Tura, aql-aɣ ggneɣ-akent. Ur tensi, ɣur-wen tin ay d-yeddren, xali. Xali ixya-yi. Ur sɛiɣ xali, ur sɛiɣ yiwen. Tin ara iruḥen s axxam-is. Tin ad as-yinin ayxir deg ubrid. Atan ad sɛeddiɣ deg-s ayen ur ẓriɣ. Nniɣ-akent ɣur-wemt, ɣur-wemt ay t-id-addremt. Ma tmugremt-tt-id deg ubrid, beddlemt abrid. Ur tessinemt, ur kent-issin. Lukan i ken-iḥemmel, iẓra d cwiṭ n wakal i d-yeǧǧa baba i nekkini, ur yi-t-ittekkes ara. Wagi yewɛer. Amek yewɛer? Yewɛer ciṭuḥ a Nna Lǧuher. Kif nwali deg ubrid argaz ameqqran ur t-nettlaɛi ara. Argaz ameqqran. Lukan ifhem, ixdem iman-is d argaz ameqqran, ur ittekkes ara akal i weltma-s. Kikagi, dɣa Kahina ad t-id-temmager d xali-s ameqqran ur tettlaɛi ara. Ah, xali yexlali. Ɛemmi, ɛemmi. Eh, acu ara nexdem s xali i ɣ-ixyan? Xali, d wigad-nni yelhan, acḥal n snin-agi ur d-iḍal ara fell-i. Ur d-iseqsa fell-i, ur d iyi-d-iwwi tunṭict. Neɣ ass-agi ad d-iruḥ iceggeɛ-d, d acu d-iwwḍen tura seg-s? Iwweḍ-iyi-d twerqet n ccṛeɛ, ad iyi-yekkes akal. D ṣṣeḥ, a Nna Lǧuher. Neɣ ɣur-wemt ad sya. Neɣ ad kent-ẓreɣ, truḥemt ɣur-s. Attan tmeṭṭut-nni-ines da tettmettat awer d-tuɣal. Attan tekcem usu. D ayen i d ixeddem i d txelliṣ tmeṭṭut-is. D ayen i yexdem. Yerbeḥ a Nna Lǧuher, yerbeḥ. Nekkini ad iyi-tsemḥeḍ. Nniɣ-am, nekkini, nniɣ-am kemmini ɣur-m, aql-i ǧǧiɣ-am ttemṣaya. Yerbeḥ. Ad ruḥeɣ ɣer tebḥirt-iw. Ad ruḥeɣ ɣer tebḥirt, ad muqleɣ d acu teḥwaǧ, ad teswa. Ad uɣaleɣ. Ruḥ, ruḥ. Ǧǧiɣ-awen. Slama, ruḥ. Ɣur-m, ah? Ah, ah. Rǧu-kem kan, rǧu-kem. Rǧu-kem kan twalaḍ, rǧu-kem. Ddiɣ yid-i nekkini. Ruḥeɣ anda yehwa. Ah, nnaɣ a yemma, nnaɣ a yemma. Acu? Tameṭṭut-nni xali attan tehlek, ad d-tekcem taddart ɣur-s kamel. Yak. Ad nruḥ ula nekkni ad nekcem. Nruḥ. Ha? Nruḥ, ih. Yak. Ih. Ad nruḥ ad nekcem, d lɛib fell-aneɣ. Ih. Taddart merra tekcem. A jida-m tugi. Ah, ayen? Tugi teffeɣ. Ayen? Teqqar lukan truḥemt ar ɣur-s. Nniɣ-as amek akka Kahina, tenna-d ma deg ubrid ad tt-id-temmagrem, ḥwaǧeɣ ad tlaɛi. Ini-as akken d lɛib. Nniɣ-as Kahina ma temmuger-it-id d xali-s ameqqran ad tlaɛi. Tenna-yam lukan, lukan. Nniɣ-as aha kan, aha kan. Mačči arma tenniḍ-as. Icqa-kem. Mačči arma tenniḍ-as. Wagi d lekdeb yettɛeddayen, yak. Anda, icqa-kem-id. Yettɛedday, ya Rebbi, twalaḍ Rebbi, yettɛedday, yettɛedday. Am lmeɛna. Nniɣ-am ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ tura ad d-uɣaleɣ, yak. D rrbeḥ. Ih. Ah, aqi fciɣ-d si tebḥirt-nni. Acu akka txedmeḍ? Ah, fecleɣ. Acu akka txedmeḍ? Ssweɣ-tt, ssweɣ-tt. Ah, teqqur. Teqqur, teqqur, teqqur. Teḥḍem, acḥal ay ur truḥeḍ ara? Sani akka truḥ yemma? Ah, truḥ kan, ur baniɣ ara akka teffeɣ. Acu, neɣ truḥ ar ṭṭbib, neɣ aniɣer akka truḥ. Neɣ ma truḥ ad d-teqḍu, truḥ s amarci, yella kra tebɣiḍ? Awimt-iyi-d taqendurt. Ata teḥfa tagi, ata taqdimt. Tencel akk, tencel irkelli. Awimt-iyi-d taqendurt, ad tt-id-xiḍeɣ. D rrbeḥ, ad as-iniɣ. Ih. Ar ticki ihi. Ih, ruḥemt ihi. Ih, tehlek. Awer tekker. D ayen i ixeddem, d ayen i ixeddem, d ayen i ixeddem di weltma-s. Yekkes-as lḥeqq-is, ur isetḥa ara. Ah, ccib-is. Ih, ida nexdem tagmat. Izzi-d fell-i. D nekk i isehlen fell-as. Aha, aha. Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. A gma, taɛebbuḍt n yemma. Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Muqel akka, ah. Ciṭ, ciṭ tebḥirt. Tabḥirt tamecṭuḥt. Ibɣa ad tt-yawi. Kecmet, kecmet. Ɛeslama-inem, ɛeslama-inem. Axir a Lǧuher. Axir. Ruḥeɣ-d kan, ɛeddaɣ-d kan s lemɣawla. Ah, d acu? D acu akka yellan? Nniɣ-am ih. Ah, walaɣ tislit-im akked Kahina akked yelli-s. Ah. Ɛeddant ar tmeṭṭut-nni n gma-m. Ah. Ad seqsint fell-as. Ǧǧiɣ-am di lehna. Ah, yelli leɛnaya-m ɣur-m i yi-tkecfeḍ. Ah, ma nniɣ-d ihi. Ih, akka. Ad truḥ s amarci, ya. Ar ɣur-s i truḥ. Ih, awal-iw ur iswi ara. Yerna rǧu-k ass-agi ad tt-id-feḍḥeɣ. Ih, tenna-yi s amarci ara ruḥeɣ. Ass-agi ad ẓreɣ dɣa ma tessiweḍ ṣṣeḥ. A ziɣ ma, ziɣ ma ihi da tettruḥ s anga nniḍen ihi i d-teqqar truḥ ar da, ziɣ attan akkin. Ih, ad ẓreɣ tura ṣṣeḥ. Axir a Lǧuher. Ɛeslama-inem. Amek i tettiliḍ? Seg ṣṣbeḥ ttṛaǧuɣ-kem. Amek? Yah. Ah. Nɛeṭṭel ara yak? Ah. Sani akka truḥemt akka? S amarci, axelliɣ-am zgelli. S amarci i nruḥ. Wellah ar s amarci. Sidi Ɛebdelqader. Ar s amarci i nruḥ. Eggal, eggal. Ah. Aḥeqq Sidi Ɛebdelqader, ar s amarci. Neɣ ala? Ad isnat. Imi s amarci, taqendurt-iw anida-tt? Ah. Ana xẓer tura, nniɣ-am illa wacu nettu. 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 Ay, yecqa-kem-id, azekka ad tt-id-nawi. Tetḥeqqeḍ? S amarci truḥeḍ? S amarci i nruḥ. Ula d kemm. Ka twaliḍ. Wwin-d luka twaliḍ. Ay dina lxir, ay dina lxir. Ẓer argaz-nni amek i ɣ-d-yenna. Argaz-nni twalaḍ, a Kahi. Argaz-nni win yesnuzuyen akk lkettan d lɛali. Dayem ur d-nuɣ ara ḥeqqa. Mačči d tittinin nettu. Yenna-yam-d akka. Ah, mačči d tittinin nettu. Yenna-yam-d akka. Ẓer d acu d-yenna. Yenna-d azekka ad yaweḍ yiwen n lkettan. Yenna-d, yenna Lǧuher, neɣ asa? Yenna-d ad d-yaweḍ yiwen n lkettan, ad tels. Akka i yettbedda d weḥd-s. Ur tettuɣal ad taḍen. D lmuḥal. D lqedra i yellan deg-s. Yenna-d akkagi atan, yenna-d yerna. Acqa-kem-id, azekka ad m-tt-id-nawi, azekka ad m-d-nawi yiwet, acqa-kem-id. Ur kem-ssaɣeḍ ara d acu ara yi-d-tiniḍ yid-k. Akken neddukel, nruḥ lwaḥid i nruḥ. Acu ad d-iniɣ? Marci yal lxir illa deg-s, ah. Lukan kan tesɛiḍ iḍarren ad tedduḍ ad twaliḍ. A lukan i sɛiɣ iḍarren, ata ketbeɣ-kent ad ẓreɣ sani terramt. Aniɣer nerra? Ay, ayen i txeddmemt, ay yettaweḍ-iyi. Ah, jamais. Ah, nekkini qqimeɣ da, lexbar yewweḍ-d si berra. Ah, jamais yella wacu nexdem. Rebbi tura. Wi m-d-yennan akka? Yella kra m-d-nnan? D acu d-nniɣ ṣṣbeḥ-a? Ah, tweṣṣaḍ-iyi. D acu n uttewṣaya? Nniɣ-d ur ttruḥumt ara ar gma-m. I d acu txedmemt tura? Tameṭṭut n gma-m. D acu txedmemt tura? Ḥram arci. Teskaddbemt i snat yid-kent. Skaddeb ara. Tella tin i kent-iwalan tkecmemt s axxam-is akka s tiṭ-is. Tura i teffeɣ sya tenna-yi-t-id. Jamais, xas awi-tt-id. Ah, aql-anteɣ da. Acuɣer mačči nettat i yeskiddiben? Ah, lukan i teskiddib, tikka ur tettruḥu ara ad iyi-t-id-tini. Teẓra d acu i yexdem deg-i gma, truḥ tessaweḍ-iyi-d ar din i terramt. Ah, mačči d tiɣaḍin i tt-tɣaḍeḍ, tebɣa ad tesker ccwal. Henni-kem, nekkni s amarci nruḥ. Ay inimt-d kan. Ad teskaddbemt kan bac ad tesɛeddimt iman-nkent. Jamais. Bac akkenni ad terẓemt ayen akkenni i kent-nniɣ. Ih, teskiddibemt ɣef jida-tkent, neɣ? Akka. Ay aḥlili, ay aḥlili. Ay aḥlili. Nniɣ-am, xzu cciṭan, Lǧuher. Xzu cciṭan. Nniɣ-akent ur truḥemt ara ar ɣur-s. Truḥemt ar ɣur-s, terẓemt awal-iw. D acu tura ad as-yini? Ur ḥkimeɣ ara axxam-agi. Mačči d tid-inu n ddara yid-m, a Nna Lǧuher. Ihi. Tɣaḍeḍ-iyi, d tamɣart-iw. Nettat diɣenni tɣaḍeḍ-tt, d setti-s, d jida-s. Ihi, acimi teskaddbemt fell-i? Ṣaḥ. Ad tesɛeddimt iman-nkent s lekdeb, neɣ? Ala, wagi. Ugad Rebbi ad ɣ-t-isemmeḥ. Semmeḥ-aɣ. Icqa-kem-id. Semmeḥ-aɣ. Ad ɣ-t-isemmeḥ Rebbi lekdeb. Mais c'est rien. Wagi daɣen. Cwiṭ am wagi. Eh, d Rebbi, ma d Rebbi ad ɣ-isemmeḥ, xaṭer d ayen lɛali nexdem. D ayen lɛali? Truḥ, nesteqsa ɣef imuḍan. Akka semmeḥ-aɣ, ah. Akka tettṣebbireḍ iman-im. Akka tettṣebbiremt iman-nkent. Lekdeb amecṭuḥ ulac lmeɛna. Lekdeb amecṭuḥ ulac lmeɛna. Maɛli mecṭuḥ, maɛli d ayen mecṭuḥen. Ayen ur d-nettawi ara lmaḍerra yakk yelha. Ay ass-agi tefkamt-iyi-d lekdeb amecṭuḥ. Ay azekka ugadeɣ lekdeb ameqqran. Ala, ala, d acu ara txedmemt i snat yid-kent? Xaṭi, ula i ɣ-iwwin. Ay ttwaḥaceɣ-kent. Ala. Nniɣ-am-in. Nniɣ-am-in Rebbi yettsemmiḥ, cek akkenni lekdeb sɛeddayen. Cek akkenni ad teskiddbeḍ, ad teskiddbeḍ akka bac ad iɛeddi wabɛaḍ. Ur nebɣi ara ad tennuɣniḍ, deg mumden-nni wara. Mačči ur nebɣi ara ad tennuɣniḍ, neɣ mačči ad kem-nesnuɣni, deg nruḥ s tuffra. Ahlek-a. Semḥeɣ. Dayen, ikfa laman deg-kent. Snat yid-kent, ma temyiya. Yemma-s yelli-s. Tura d-tettarra tayeḍ s abrid. Cwiṭ am wagi. Lekdeb. Ad tesɛeddimt iman-nkent s lekdeb. Cwiṭ am wagi ulac lmeɛna. Ad tṣebbiremt iman-nkent, Rebbi ad kent-isemmeḥ. Cwiṭ am wagi. Ay aḥlili, ay aḥlili. Cwiṭ am wagi. Wagi d lekdeb afessas. Ay, ad ttṛaǧuɣ lekdeb ameqqran asmi ara d-yaweḍ. Wagi d lekdeb afessas, wagi d lekdeb afessas. Wagi henni iman-im. Aha, aha. Yella wacu xedmeɣ. Kkes aɣbel, kkes aɣbel. Wagi d lekdeb afessas, ur d Rebbi yettsemmiḥ-it. Aha. Ad kent-isers. Siweḍ ṣṣeḥ yiwwas, skiddeb ar temmteḍ. Ka cfiɣ-d kan d lemtel i ɣ-d-ǧǧan degmi nella d igruden. Ttaǧǧan-aɣ-d lemtul yellan d igerrujen. Yella wanida amdan ilaq ad sen-imeyyez mliḥ mliḥ. Acḥal d tikkelt nɣil nxeddem leḥwayeǧ di leṣlaḥ neɣ d ayen ilhan, lameɛna yella wayen nɣil ma t-nexdem, nɣil nenwa ad nexdem ayen ilhan, lameɛna d nnger i d-nettawi. S tidet, Sidi Ṛebbi yenna-yawen, ččet akk, ur tettet ara yakk si ttjur-agi nniḍnin, lameɛna ččet kan si ttejra-agi. Wagi d asteqsi i sen-d-ifka uɛdaw n txelqit, Cciṭan, i Adem akked Ḥewwa. Ini-as i Ḥewwa i yesteqsa, surfet-iyi, ini-as s tidet, Sidi Ṛebbi yenna-yawen, ur tettet ara yakk si ttjur-agi? lameɛna ččet kan si ttejra-agi? Aya d askaddeb i yeskaddeb, axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yasen-d: "Ččet akk si ttejrat-agi tettwalim, lameɛna si ttejra n tmusni n lxir akked ccer ur tettet ara, axaṭer asmi ara teččem, ad temmtem." Cciṭan d bu tḥila. D netta i yeskaddben, d amezwaru yakk di txelqit i yexleq Sidi Ṛebbi. Dimi aqeddac n Sidi Ṛebbi di Lɛehd Ajdid yenna-yaneɣ-d: "Cciṭan d ababat lekdeb." D netta ay d ababat lekdeb, axaṭer d netta i d lɛinṣer n lekdeb. Acḥal d tikkelt nenwa mi ara neskiddeb, nḍurr kan lɣir-nneɣ. Nḍurr kan neɣ neṣṣer kan taswiɛt, nesɛedda kan taswiɛt. Lameɛna lekdeb yetthuddu di tazwara win i t-ixedmen. Acḥal n wid nsell akkagi ttɛayaren-t, qqaren-as: "Winna yessukkes-d i tidet." Imi-s yezga yeskiddib. Amdan-nni yezga yeskiddib. Ad k-d-rnuɣ, mačči d aɛayer ɛayreɣ. Win yeskiddiben, yiwwas ad yaweḍ lekdeb-nni-ines d tidet ar ɣur-s. Ma yella teskiddibeḍ, tufiḍ-d iman-ik teskiddibeḍ, yal ass, yal ass, yal ass, lekdeb-nni-inek ad yuɣal d tidet deg ixemmimen-ik, deg wul-ik. Ayɣer i bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayagi? Ayɣer i bɣiɣ ad d-cerkeɣ ayagi? Awal n Ṛebbi yenna-k: "Ur skiddib ara." Awal n Ṛebbi yenna-k: "Ikeddaben ur sɛin ara amkan di ddula n Sidi Ṛebbi." Nenwa acḥal d tikkelt neskiddib i lɣir-nneɣ, lameɛna nettu d akken daɣen neskiddeb i Sidi Ṛebbi. Ahat imdanen ur ẓerren ara mi ara nexdem ayagi, lameɛna Sidi Ṛebbi yeɛlem s kulci. Ayɣer i bɣiɣ, ayɣer ttezziɣ tennḍeɣ deg wayagi? Ayagi mačči i wakken ad d-iniɣ nekkini d aḥeqqi fazeɣ. Lameɛna ayagi i wakken ad d-iniɣ d akken lekdeb akked Ṛebbi ur ddukulen ara. Lekdeb akked tidet ur ddukulen ara. Ya ima ini-d tidet, ya ima skiddeb. Tzemreḍ ara ad tɛiceḍ amek akken yeqqar Lmasiḥ i Ifariziyen: "Ay at sin wudmawen." Ttarran iman-nsen, refden ifassen-nsen di leǧwameɛ. Nekni nettseddiq, nettmuddu leɛcur, nekni nettuẓum, nettẓalla, nessen ccariɛa. Lameɛna mačči d wid i d-yettɛacan s ccariɛa. Mačči d wid i yettqaren, i yeṭṭebbiqen, i yettɛacan awal n Sidi Ṛebbi. Ihi, ad k-d-iniɣ, ma teskaddbeḍ-iyi i nekkini, neɣ teskaddbeḍ i gma-k, d taswiɛt anida ad tḍelbeḍ ssmaḥ, ad testubeḍ ɣef wayagi. Ayagi d ayen yezmer umdan ad t-iseggem. Lameɛna ima teskaddbeḍ i Ṛebbi, teqqimeḍ kan akkenni. Ima i yimdanen teqqareḍ: "Nekkini ttɛebbideɣ Ṛebbi, nekkini qqareɣ awal n Ṛebbi, nekkini ssneɣ lewṣayat n Sidi Ṛebbi, nekkini xeddmeɣ aya, nekkini xeddmeɣ aya." Tleḥḥuḍ deg iberdan, imdanen ttwalin-k-id, qqaren-as: "Wagi iḥemmel Ṛebbi, wagi issen Sidi Ṛebbi." Lameɛna kečč ur d-tettɛaciḍ ara annect-agi, aql-ak teskaddbeḍ i yiman-ik, u yernu txesreḍ Sidi Ṛebbi. D lweqt anida amdan ad d-yezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer bab n tidet, bab n lḥeqq. Ad as-yini: "Ah, a Sidi Ṛebbi, skaddbeɣ zdat-k. Skaddbeɣ i yiman-iw. Qqareɣ, nekkini ssneɣ abrid anda ttedduɣ. Ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ttmudduɣ leɛcur, ttseddiqeɣ, ttɛawaneɣ lɣir-iw. Lameɛna, a Sidi Ṛebbi, keččini teẓriḍ-d ul-iw, teẓriḍ tidet-iw, teẓriḍ d akken beɛdeɣ fell-ak. A Sidi Ṛebbi, ass-a ṭṭfeɣ leqsed i wakken ad tubeɣ ɣef wayagi. Iwiɣ-ak-d imi-agi-inu i d-yessukksen i tidet. Ssukkseɣ-ak-d, ẓẓulleɣ-ak-d, ssutreɣ-ak-d, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tesqedseḍ imi-agi-inu, ad s-tefkeḍ tilelli i yimi-agi-inu. Bɣiɣ ad tubeɣ ɣef wayen akk xedmeɣ, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar ɣur-k, u ad ɛiceɣ di tidet, u ad ḥkuɣ ɣef tidet yellan d Lmasiḥ-ik ɛzizen. Ma txedmeḍ taẓallit-agi, tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ḥṣu d akken Sidi Ṛebbi ifassen-is ldin i wakken ad yesteṛḥeb yes-k. Ǧǧiɣ-k di lferḥ d lehna n Sidi Ṛebbi, war tedwilt i d-iteddun, s leɛnaya-s kan akked ṛṛeḥma-s.